Hello everyone, welcome to my channel. This video is a 5-minute home workout video ni. Ada memang video is last PM view. Aduga channel subscribe to video bataraga subscribe amasung share to view. First exercise memang alternating side lunges kawi. Aduli asi exercise koi warm up amasung stretching ni damakta aham batam jabani. Adu memang asi exercise tawa matam da akoi ki khongdon degi helan na knees chalan bino. Adu si exercise koi 30 second tawni. Adu 30 second da angamba rest memang na tawna bohna view. Second exercise में knee push up कवे अदुदी beginner ना याम easily तो वो अंगों दा push up अमने अदु मैम सी exercise तो मतलब दा core tight हम भी हो अदु सी exercise 40 second तो नहीं अदु 40 second में दा मैम अंगम reps तो ना बा होने भी हो Third exercise meaning jump squat koi adu si exercise whole body involved with exercise but mainly leg ta hena pan exercise ni ro ma'am si exercise to matan back straight to view adu core tight to view ro ma'am si exercise 40 second hoi tawni adu second 40 second di marung da ma'am angam reps tawna ba ona view Fourth exercise में butt kicker कवे अतो में हम से exercise से यारिंग yang तो ना बोलना भी हो अतो वो yang ना तो रहे हैं ना अकोई माइके from अमसु technique तो काहन दना बोलना भी हो अतो से exercise से अकोई 40 second perform तो नहीं Fifth exercise में incline push up कवे अदो में हम से exercise 40 second perform तो नहीं 40 second दिन मनूं दमे हम अंगम बस से तो slow अमसुंग my movement टिनिक कायद नबा perform तो भी Sixth exercise में easy side plank कवे अदु से exercise mainly core गिने अदु ngasi sina mainly hit ओय बसे side oblique ता hit ओय अदु हम से exercise 1 minute तौनी 30 second side में 30 second side में अदु minor rotate तौरगा 1 minute perform तौना बोहना भी ngasi yellow exercise में tricep dips कवी अदुदी में हम कोई सी exercise तो मतलब दा अकोई नम पालनिंग muscle अदुदी tricep तो focus तो रगा सी exercise 40 second तो गुनी 40 second में हम अंगम bar reps अदुदी slowly तो ना बोहना view
ngasi ri matang ase lotion jare मैम na ai channel subscribe to video targari subscribe to view adu share to ko bi ganu thank you